Hello khabang ni takte bukhuk chong norok no tini ani katal video hain hai lam sogo norok ani video no first to last naitung di norok nang tini kok sanani sekang elamba kathani kok no ang porikha narwana norok jadu kita thangke like support tai subscribe kami ta kobi sabai song tini ang norok no porikha narnai songmu bisni ekoro no ang porikha jerai phanopo bahai borok bini samung rok baino sijago bo soite serai tei samungda tang abo baino abo sijago ke friends norok na haini haita se porikha narwano jerai phanopo bahai borok jerai phanopo bahai borok bini samung rok baino sijago bo soitei serai tei samungda tang abo bai no abo sijago ke friends norok buji mankhana norok okok therok no kaham ko buji nadi ke jeng serai phano bo bahai borok jeng abone kisa ma nainai okay jeng naji serai phano bo bahai sam okara phano bo bahai sam okay tabuk naji TV phano sramka mobile phano sramka bike phano sramka gari phano sramka hotoba naji je kono borok bo samung base sinijak phiaba kok thai krung abo asok samung bai sinijak jangthang ke kok thai krung ke kok thai kok bani sinijak rsamung krung kai rsamung bani sinijak phiaba abo bo bini kasa samung ke tabuk gari saramnai bike saramnai abo bo bini samung bani jeng tabuk bike saram manati abo bike saram manisi abo bike saram manjak abo gari saram manjak abo mobile saram manjak sai mani tongo jeng samung bani sinijak hani bagai no oro sawo norok samung bani sijaki bo serai phano bahai jeng bono se manai ta tini baga asuk no friends norok no next video tebo kaham kok thai tubui porikha narwano norok ani video no joyoi naikhe tongdi asuk no hambai।